Улхура, МяхӀачкъала. Гьаму вахтнан хайирар ишри, радио йихъбе хъурай, гьюрматлу дустар. Эфири «Дагъустан» ГТРК-йин табасаран чӀални инди ахиримжи хабрар а. Студия пультна хъайир сес режиссёр Минаханум Мамаева, микрофондихъ Селимат Гюлмегьамедова ву. Гьаму йигъари Дагъустан Республикайин илимдинна образованиейин министр Шахабаз Шаховди 2018-жи йисандин ЕГЭ ихьна гьазур хьувалис ва Дагъустан Республикайин Кьибла Йифярин округари умуми образованиейин ери зааппан месэлайис бахшдапнайи совещание кӀулугъубхну. Шубуппи ноябрин йигъа Дербент шагьри республикайин образованиейин центрин бинай инди совещание кӀулугъубшну. Думугъабхпан метлеб Дагъустандин Кьибла Йифярин округдин 2016-ппи йисандин ЕГЭ-йин натижир йивувал ва умуми образование зааппаз улупнайи уьлчир гьазурапӀувал ву. Совещаниейин ляхни вахназвуди Дагъустан Республикайин илимдинна образованиейин министрин вазифир тамам апӀурайи Шахабаз Шаховди, Кьибла округди Дагъустан Республикайин главайин регьбер, Дагъустан Республикайин Халкьдин Собрандин депутатари, Дагъустан Республикайин илмарин министерствойин работникари, республикайин жигьиларин ляхнарис лекӀру министерствойи, Дагъустандин образованиейин артмишвалин институтдин регьбрари, Ростелекомди, кӀул инди вуйи алакъайи, муниципалитетарин образованиейин управлениейин начальникари, Дагъустан Республикайин Кьибла округдин мектебарин директорари ва муаллимари иштираквал гъапӀну. Вахназвуди Дагъустан Республикайин илимдинна образованиейин министрин вазифир тамам апӀурайи Шахабаз Шаховди къайдапӀну фицики 2016-ппи йисан республикайин структурайрихъди сатӀиди Рособрнадзори кьабулдапӀнайи уьлчири ЕГЭ ужуб тешкиллувалин дережай дигъахуз мумкинвал тувну. Хъа гьацира дугъучан удучӀну улхба къайдапӀну, фицики гзаф предметари ан кьялан баллин мюхкем артмишвали Рособрнадзори тартибдапӀнайи «Республикайи кьвед кӀуру йисанра узу тувдиза ЕГЭ» проект уьмрис кечермиш апӀуз мумкинвал тувра. Гьаму кьанди вахназвуди Дагъустан Республикайин культурайин министрин вазифир тамам апӀурайи Зарема Бутаева Табасаран райондис Жулжа-Гъулан культурайин хал капитальнара сапман ляхнарис лигуз гъушну. ЦӀийи алаурайи культурайин хуларилан илтӀикӀуз дугъахъди райондин глава Алаудин Мирзабалаев, вахназвуди райондин администрацийин главайин вазифир тамам апӀурайи Иса Исаев, культурайин, спортин, туризмайин ва администрацийин жигьиларин политикайин отделин начальник Магомед Османов ва Жулжа-Гъулан глава Шихмердан Гасанаваев хъайи. Зарема Бутаева ва Алаудин Мирзабалаев капитальнара сапӀурайи культурайин хуларис, дидин аитӀ йифярис гъиликӀнийи ва гьахурайи ляхнис кьимат тувнийи. Райондин глава Алаудин Мирзабалаевдин гафари инди думу культурайин хал советарин вахтарихъан мина айиб ву, гьадихъантинара сапӀпаз килигурайиб ву, дуфяъ серенжемар гъахуз шараитар адайи. Гъубшу йисан думу хал гъуларин культурайин объектарис куьмеквуди федералин программайин сяргьятариди расаппан планди кипнайиб ву. Капитальнавуди ремонт аппан ляхнар гьаму йисан августдин вазли кергънийи. Гьамусягӏят Дагъустан Республикай гъулан мягӏишатдин нижбрар егин еришари инди дуьгуь уч аппиин машгъул духьна. Октябрь вазли 24-ппи йигъаз вуйи улуппари инди саки 14 000 гектар хутӀлари ан дуьгдин бегьер учдапӀна. Дагъустан Республикайин гъулан мягӏишатдин ва ипӀру-упхъру сурсатарин министерствойин пресс-гъуллугънан пешекар Камил Жабраиловди мялум гъапӀкӀанси, кьялан гьисабни инди 1 гектари ан 84 центнер кадапцӀури, гьамусягӏят республикай учдапӀнайи дуьгдин умуми кьадар саки 44,0 агъзур тонна шула. Му кьадар сачдин гьаму вахназ учдапӀнайи дуьгдин умуми кьадарнахъди тевган 16 000 тонна артухъди ву. КъайдапӀну кунду-ки, учудапӀнайи вари дуьгдин ахвенубси пай Къизляр райондин мягӏишатари уч гъапӀуб ву, 26 000 тонна. Гьелелиг дуьгуь уч аппан ляхнар гьаракатни инди гъягъури ими. Айи мялуматари инди гьаму йисан республикайин гъулан мягӏишатдин нижбрари 19 470 гектар хутӀлари ан дуьгуь уч апӀиди. Му кьадар сачтӀан 1026 гектар хутӀларин артухъди ву. Кизилюрт шагьри 5-пи ноябрин йигъа халкьдин сабвалин йигъаз бахш вуди урсарин шашкийриан кӀулегъубшу талитарин турнир аьнхерихъна гъафну. Дидин иштиракчийир Кизилюртдиан вуйи ужударсдар шашистар ву. Хъаьа церадина Хасавюртдиан, Кизилюртдиан, Казбековдин райондиан ва Ингушетияиан теклиф тапӀнайи уйнамиш апӀурайдар дуфнайи. Иштиракчийрин арай финишдиз удучӀур Магомеднаби Базаргандовдин чурна хъайи Кизилюртдин спорт клубдиан вуйи Ордаш Алиев ву. 2-пи йифяз гьужатнас удучӀу Дагъустандин сборный Салман Юнусовди, Шамил Шапиевди ва Тагир Мусаевди Ингушетияин командайиин гъалибвал гъадагъну. Турнири гъалибвал гъадагъдариз ва пешкешариз лайикь ашидариз Кизилюртдин администрацияин спортдин ва физический культураин отдели медалариинди, грамотийриинди ва кьиматлу пешкешар товбиинди лишанлу гъапӀну. Аьхиримжи хабрар тувну кӀудукӀунча.